Karbi pindeng sumpok kejor akulat si dolo. Mane la a-location abang ke hedi mane lapu la itum Diphu pen vanglo pulote left side si puripo, lapu Harhat dam atovar nat, Harhat atovar dam si damlo pulote pu right side nasi dopo, laso dak adim la supermarket athengno si dolo. Itum Karbi pindeng sumpok ajat along labi nanglitum jongsi la biya dress, lapen pini pekok kopima nanglitum kedorkar ahormu an ke itum Karbi kopima pindeng sumpok kenangji an, lek roi pen chenglok, pini pekok pen chenglok, mapla, lapen choi hongthor, pini itum la an ta long labi lasi nanglitum la jongsi ladak vanglo nanghumrilo pulote nanglitum la long-etji, lapen itum lapen prekjekji nanglitum kelongji si, mane ladak abang ke machine pen kethak abostu abang nanglitum longji sitame dak abang komcheji, dak abang ke amena kachethak, mena oibhing kachikhuli lason ahormu si longji, ladak abang ke la machine pen kethak abostu abang nanglitum kelong abang aso komcheji, la mena kethak abang si longji, mena iri pen kethak abang, la pulote nanglitum abang ahormu ta mechetpo, lasting chetpo, ador ta sochetpo. Lasi ador abang ke labang ke up down kedopo, labang ke ahut pen sochet, ahut pen komchet dopo, lasi nanglitum ladak nanghumrilo pulote nanglitum long-etji. Lasi neli la non nangpaklang pon abang ke la malik pen le chingki nang, malik kopisi nangthanji mane le malik aphan arjupo, anke lale a-video abang lente chengthu nangde hante. Non mane ne ladak si dolo, mane la Tisso atum adokan si dolo, mane la pini aphan le arju nang, mane kopisi nangthanji ne na, oni ladak nanglitum la komantu pensi laso adokan kekhuli, laso akulat kekhuli lo? Oh, nelitum dak kulat kangpu ke chiklo janda ni krepho anbak si dek lang. Ante la non nanglitum laso akulat khulidet pen kosonlo, mane kasuli ke, mane asap o bojar mesen ma, mate non kekhuli kecheng pen kemesenlo pu ma, mate kosonlo nanglitum? Oh, neli kosonsi thanpo mo ho. Mesen ta pu thekthe, heno ta pu thekthe. Mane non si akimi, kadokave ta chini-et nangkok, asap so. La chiklo jon chokdet pen lasi asap so ta. Mane kachini pen chojor longlo. Accha, ni ante ladak lang nanglitum la pine la biya dress along ho, pine la son la he biya along pulote mane itum a Karbi atum ke pindeng sumpot ke kenangsot, lasi laso bostu dak vanglo pulote, nanghumrilo pulote long-etji ma ante? Oh, long-etji. Long-etji di? Ya, long-etji. Jongsi aning kehang a-dress abang ave pulote ador pen chemelai le ador keso si nangji pulote laba mane order lo pulote long-ikji ma ante? Oh, lata long-ikji. Long-ikji ke. Te ni ko-an bak long-ikji, la ni ko-an aphi si long-ikji? Oh, order lo pulote. Mane labang ke hem si kethak apot, asap o ahomoi nangkok, apor nangkok apot. Itu ni krepho an, ba, ni krepho abang nangkok tahai. Ni krepho di? Nangkok lapen ke aseleng ta nangkok di mati. Asap apor nangkok. Te la ador abang ke ko-an bak enlo ni, mane la kopilo ma hala kali la biya dress abang ke dorok kekom pen kesonai. Songbong. Kesonai abang ke. Kesonai abang ke dorok 8,000 pen. Ba 10,000 angbong ta do lata. Kesonai abang ke dorok 7,000. Ba 6,000 angbong. Biya dress abang ke. Tani ante ne son lam nang-arjuthulang, laso apekok abang ke ante mane ko-an an ador lo ante? Laso apekok abang ke nelitum asap o ador nangkok lo. Athema kethak abang pu atum ta neliphan ta ador nanghangdet. Laso ador kehang pensi ta ador nangkok lo, neli 2,300 ba 4,000. Lasonsi en ta he. 2,300 ba 4,000. Lasi en lo. Ako jongsi nangpakom thap pen neli ako 1,000, 2,300 si en pedet. To, chalo ante labang ke. Labang high quality lo. High quality lo. Labang ke kopilo ni la, pat ma? Labang ke pat kali, labang pat kali. Ke kali. Kali. Koti bidi pu ahon pensi kethak lo, ta neli hem si production lo. Oh, sob hem saide lo kadi kethak ke? Hem saide lo, lahai ke nelitum hem saide lo. Hem saide lo. Oh, latum abang ke ko-an lo ni ante? Labang ke neli wholesale rate pen neli 4,000 pidetpo. Oh, mane labang ke achoi ta dolo? Achoi ta do. Achoi ta dolo di. achoi set si mane 500 lo. 500. Setame vanglo pulote non 500 setame aso discount ke dopo. Doji. Accha, don atum mane hedi labang ke kopilo ma ho. A set si mane 500 lo, setame jongsi nanglitum ponvekji pulote kepon atum dak nanghumrilo pulote nanglitum mane la hini pen chingki si dun noi. Pen labang ke hini ente. Tata lason thakthak lo, festival lo hon ke labang ke. Tata 500 neli wholesale rate lata te biya si nang dam ko. Lata 500 lo. 500. A color abang si prek chot lo di? A color abang ke pink color lo. Achoi ta dolo ke di lata? Achoi ta di. Jongsi ente komane angjir atum, komane angjir atum abang ke mane kopilo ma ho, neli abu nanghom pidet nangji pulote la abu kehom avarsai ta dei mane. Do, do. Dei ke di. La abu kehom abang ko-an an enji ne ente? Abu kehom abang ke kethak lo. 200. 200. 200. Oh, lake keroi penpen lo ma, mate la? Abu kehom, abu kehom di. Keroi abang extra khat si. Accha, ne ente la ison alam ne nangthulang, abu kehom ta ajahak atum abang ke la tomtom. Pine pine laso abu kehom ta do, lapen ajahak atum abang pu apre pejang soi ta do. Lasi laso a different abang ko-an abang puji? Latum isivet. Isivet do di? Accha, accha. Choklo ente nanglitum lasi, nanglitum jongsi di vangji pulote ma ladak vang inut tisu do dokan lo. Mane la abu ta jongsi nanglitum jongsi hom nangji pulote nanghom pipo. Lasi la ador abang ke la 200 pensi chokdetpo la abu kehom abang ke. Lasi la abu kehom abang ente ningkan abang enji ne ente la? Abu kehom abang ke ansi. Kathak lo. Sami kedi arne ta 2 din le he. Nini. Nini lo. Te nini lo pulote nanglitum mane la abu kehom ta nanglitum la long-ikji, mane keprap nai lo, sami keder nai lo, sami la nini angbong si nanglitum chelong ponlokpo. Arnisi abang ke hot pen ke, hot pen ke un-edet ta dei mati. Lasi nini apor piden akeder nai lo. Sala nanglitum jongsi, nanglitum abu jongsi nanghom pining pulote la hini atum along masi do-etpo. Jongsi chehom he, nimina chehom de pulote labang ke mesen alam lo. Lapen nangko dothulang akaprek nangko paklang ponthupo. Labang ke abu kehom tanglo. Labang ke abu kehom tanglo. La abu kehom tang ke ente laso api, apekok abang ke ko-an ani ador? Labang ke neli si abu kehom tang. Nangli mena masi chehom lagi. Labang ke 500 lo. Abu kehom et pen lo mani. Kalang ma. Kalang ma. Kalang ma. Accha, ne ente labang la tomtom abu kehom ke la ko-an kesiksak ko-an mane son dolo? Kesiksak ke, do he. Tada ahon padum nangpo, tom nangpo, nangpo la. La, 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 la. Choklo labang ke. Ajat abostu le klem same, ajat akam le klem same joike ke mati di, labang ke choklo. Non abang ko neli nangkarjuthu abang ke mane akaprek dolang ma, mane son Karbi achoi ongthor tame Karbi apini. La choi ongthor ke di. Accha, ne la choi ongthor, laso choi ongthor abang ke a color si prek chot lo, ador abang ke isivet lo ke di. Laso choi ongthor abang ke ente ko-an ni la choi a color abang ke kaprek le isi le nangthan chot ador abang ke color si prek chot lo mati di. Laso choi ongthor abang ke ko-an ente nanglitum la ko-an pi unji? Oh, laso a size abang ko-an lo ni? Ni. 200. Di, sitame ponvekji pulote kompo. Kompo. Labang ke choklo. Ente latum abang ke laso achoi atum abang ke. Laso len abang ke komchetji ke di. Te la osomar achoi ta long-ikji mante la ne drok 3 bosor, 4 bosor, 5 bosor, laso achoi abang paklang tha ni. Labang. Oh, laso achoi abang ke ente ko-an an abang. Ante la osomar atum aphan la choi ongthor abang long ma. Mane non main Karbi atum abang ke la choi ongthor si monit atum kachiri si onglo. Lasi la osomar la 3 bosor, 4 bosor pen drok 5-6 bosor pen, mane 10 bosor pen atulot lahai. Lasi la osomar aphan la choi ongthor abang longji ma? Longji. Longji di. Te la drok ave sami order lo pute longpo hedi. Ani ente la, ini ke la pekok abang ke laso pekok alen abang ke, laso pekok alen abang ke ko-an an lo? Laso pekok abang ke ador sudah. Nelitum hem si kethak kapo he. Labang ke ador sudah. Oh, labang ko-an an hem de? Oh, labang ke neli kata tadi hedi, suri thom ra, baru ko-an ke nangkok ko. Neli kethak langsung ta suri hini si. Sudah dapat jadi kita lahai di hem coba lahai hom keroi an pen ke neli teman ke ador sudah nangkok ko. To, to. Accha, neli ante la Jamborong long-iji ke di? Jamborong long-iji. Jamborong abang. Jamborong abang ke di hani ko. Labang ta hem si kethak, labang ke kongset. Oh, laso Jamborong abang ke mane sob hem si kethak si delo ke di? Hem si kethak, hem si. Oh, nanglitum ke mane nangmena oi bhing dokok mati di, lasi sob mena along si chelonglap le. Sami la nangmena kethak pen mane ko-an bak pi-unji? Oh, customer ha? Ke mane dhoro pharo ko si pijat ko labang ke ho. Mane ake ke sobai ta hom he, ada ta hom he. Labang pharo ko. Pharo ko. Ante la sobai kehom atum abang ko-an an ni la, sobai kehom atum abang lahai abang ke. Sobai kehom atum ke neli lahai abang ke, pharo pharo an he. 600. Kethe ke bi. Sami laso size pulote pharo throk pen pi-unlo. Oh, pi-unlo. Jongsi ponvekji pulote asap bak ke a discount kedo pe hai. Ta labang ke choklo ni. Ante la bag abang ke koson, la hang kipu ke koson ni ho? Oh, neli ta chinine, la. Sami bag la he to, money purse la he. Sami itum Karbi abang koson ni kipuji sami money purse si pulo. Pharo hini si pibom. Pharo hini di. Pharo hini. Oh, mane lake last lo. Last lo. De latum ke ador ta kom henglo, discount ui ta avelo lake. Discount ta avelo la, pharo hini lo. Pharo hini. Ta, ta, ta. Te la vangkok abang ko-an an ni la vangkok, la vangkok abang ke la color ke kaprek kaprek lo sitame adian latum ta dolang mani, belek belek dolang mani. Kali la, adian abang ke kaprek kaprek pensi ador kaprekji ma, mante koson jalo labang. Kalang ma latum abang ko-an ni la ini. Pharo pho pensi labang. Pharo pho. Anke latum abang ke? Lahai abang ke pharo phli ba pharo kethom la pocket lahai. Ke la, ke latum abang ko-an ni? Rongkhang ahi pusi. Rongkhang ahi. Rongkhang ahi pu. Labang ke neli pharo pho ante pidap pho. Pharo pho. Ke la muffler abang ke ante ko-an ni ante la muffler abang? Neli to hem si kethak labang ke neli pharo throksi si kejok ta. Labang ke ador atum ta si puna lo bang thek lo pokon de. Pharo throk di? Kali pharo throksi. Pharo throksi, hatso la di. Chani ante labang ke pharo throksi ke nanglitum ladak hem nangmena si kechethak lo ke di? Neli ke a profit pu kalang le lo, mane hem kethak bang. Rat atum pachengthang nang ba pa-en nangkok aphansi neli labang ke. Oh, ta, ta. Chani ante nanglitum la angkon isi nang narji thulang mane ladak hala hon ta nanglitum jorpon mati di. Laso hon abang nanglitum mane la koson, ko-an ador pen pi-unji mane. Hon abang ke, non abang ke bang rat ke dor ador. Pharo throksi. Pharo throk. Kg? Kg la. A color abang ke belek belek tahai, sitame ador abang isi avelo. Color lo lake. Ador kesun nai, ador abang ko-an ni? Oh, ador kesun nai. Dak ador sunai hon abang ke neli non mati bibi. Laso hon abang ke a quality abang ke isivet quality, pharo throk. Pharo throk ke ador kom nai abang ke? Ador kom nai abang ke pharo pho. Pharo pho di? Labang ke pharo phli ta pocket. Lake alin system ke di? Alin system, kg system. Don atum nanglitum jongsi la, jongsi komatne angjir atum jongsi pirthak, jongsi thakji pulote ladak la Tisso dokan jongsi nanglitum vanglo pulote mane sob long-etji, nangtum le kopi abang ke nang nangtum long-etji. Pirthe, piri chenglok, pini pekok pen chenglok, vankok pen chenglok, Karbi choi ongthor pen chenglok, jamrong pen chenglok, som long-etji. Nanglitum jongsi pirthak jongsi nangji. chorolo, mane neli ajarding olo kevangji pu an same neli laso apor neli ta nemina dokan dokok, nemina kulat dokok la hini ta ahut pen apor chelongledet tik.